Lason si inut Assam Regiment mate Indian Army klembang Birjen Teron kidamtang surihinira troxy aningkan jangmie cheklo ni phai pli arni Assam Regiment 166TA mate Indian Army chepalong dunlo hala bangsor ni pen non an ningkan kre troxy an arta nang choksi surihinira engkora pli aningkan jangmie cheklo ni phai isi arni retirement long pami pen methang aHemtun along nang chili thu pamilo Dipu Birla Joy Singh Teron arong amikar Khoya Singh Teron pen manai BPO Tomasupo Birjen Teron Indian Army pen retired NPMC methang aHemtun nang chili pamilo Birjen Teron Indian Army klemba mohut President Award Lebanon Country along Foreign Award pen Northeast Award anparta kadukavi medal troxy an chipalong pondo Lason si non ovi kimiari soe jangatumta Police Army BSF pen chenglok armu ok swalong kachepalong dun jia phan ning hang nang po lapen paprang dun unang jilang puta Indian Army retired Birjen Teron phirangke thengno ning jepon anparta karbiari soe jangatum Indian Army along ki dunji ning hang tum do plutangte 94012 09448 number along nang humri non bidi sore lapen apuna chak choklim ari soe jang aphan nili award lapen medal kilong amen pen bangki thoma farman kutta do puta phirangkia thengno ningjepon nili menge Birjen Teron nili po menge Khoya Singh Teron nili pai menge manai bepi nili rong ke Lower Delaji Darola Joy Singh Teron village now recommend to international syllabus so Assam regiment nili ke 2007 April 4 2024 April 8 tarik lalo non na mili cyclem dun bom non bang pen ke mission I owe tham mission kan se bang lo pen karbi tum do pik nang na kom pik lang la sober cyclem bang karbi riso min so tum setar la bang ke klem dun pik nang na ili karbi arab tum ni ini ke all India kurila pen la Northeast long da kuri thailo nili galaxy award lok ngo sena medal la hello medal ta la pen foreign kitun long medal bang la lo Lebanon Happy Valley oda ningkan isi training veteran se ako dakon posting chewang klo Assam Tespur long siklan klo lake physical mission ko ini ke 2011 pen bangke under metric tumhai ponti nomangge percentage mission ko plus 10 pass metric pass bangke 45% ko pen physical mission ko medical high mission ko return mission ko force high in nakidunji kulote nili pen nang ching kami nang contact kami nili padunun bang thombake ni napen pidunun na president award gallantry award kelong kon nili phan kota do bang thom ami dunun Dipupen Govintiso Carbing Long Life